Nakom sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, issue sa teenage pregnancy sa siyudad kang Naga, tatampalan ng programa kang lokal na gobyerno kang Naga. Konsihal kan siyudad ni Naga nakakuha ng kasurug sa issue kan biyahe ng tren sa siyudad hasta sa siyudad kang Legazpi. Duwang miyembro kang 31st Infantry Battalion Philippine Army pinagbabadil kasudma Bientras na nagsasaod sa Kotmon Kamalig Albay, Gadan. Duwang drug personality sa Banuanin Calabanga, Camarines Sur arestado sa drug buy bust operation. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza, ang saindong tagapaghatod Bareta. Pasado alas 10:59 kanso agong aga kan magpuon ng sakaton kan primerong batch nin mga mountaineers hali sa Federation of Bicol Mountaineers as in Mountaineering Federation of the Philippines ang Bulkan Mayong para hanapon ang lunad kang Cessna 340A na buminagsak sa halangkaw na parte kan Bulkan Mayon. Kabali man sa nagpapadipisil pa sa search and rescue operation, ayo ang kamugtakan kan panahon. Sa iba pang bareta, problema sa amay na pagbabados kan mga hobenes sa siyudad ng Naga tatampada ng programa sa paagi kang ordinansa na pinagpadrinuhan ni City Councilor Gail Abunal Gomez. Aramon taman ng kumpletong detalye sa report ni Melvin Machado. Sa paagi kang privilege speech sa sesyon regular kang sangguniang panglunsod kang Naga, tinauan ng lalawgo ni City Councilor Gail Abunal Gomez ang problema kang teenage pregnancy sa Pilipinas. Basado subot sa Philippine Statistic Authority, 538 na umboy ang namumumundaghali sa hobe na ina kada aldaw. Sa record kang Population Commission kang taon 2020, 40 na hobe na kababaihan na nag-iedad 10 anyos hasta 14 anyos ang nangangaki kada simana. Ang gobyerno kan taon 2019 pinagdeklara ang teenage pregnancy bilang national social emergency. Digdi sumod sa siyudad kang Naga, nagbaba ang bilang kang teenage pregnancy, alagad naglangkaw man ang bilang ka mga hobe na nanay na nabadus giraray. In Naga City, though adolescent birth rate has gone lower than the national target, we should also note that repeat pregnancy cases rose from 56 in 2021 to 62 in 2022. Kabali sa epekto kang amay na pagbabado sa simpangangaki, iyon na makakadagdag sa sobrang pagtios asin mamumugtak sa peligro ang salud kang sarong umboy. Huli kay ni sarong ordinansa ang pinagpadrinohan ni Konsehal Gail Abunal Gomez na mayormenteng matutok sa problema sa teenage pregnancy sa siyudad kang Naga. And so with this, Mr. Chair and my honorable colleagues, I move that we include as a matter in today's session the proposed ordinance institutionalizing the Adolescent and Youth Sexual and Reproductive Health Program to prevent and respond to teenage pregnancy in the city and appropriating funds thereof. Ang kada hobe na nanay sa siyudad kang Naga ang inaaram subot ang pinakaistorya kang sa iyang buhay bilang giya sa programang hahamano na tabang para sa sainda. Para sa GNN TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, ang Barangay Balatas asin Concepcion Pequeña, siyudad ng Naga, ang nahilingan na may halangkaw na datos nin teenage pregnancy kung kaya digdiman pinaggibo ang pilot testing kan pagkakaegwa nin local health facility na adolescent-friendly health facility. Mientras tanto, tubod man si punong Barangay Pedro Alan, San Juan na dapat masolusyonan ang problema sa teenage pregnancy sa saindang barangay kung kaya ipinaapod maninda ang mga magurang para matukduan kung ano ang mga kaipuhan na gibuhon. So igwa na po kitangon niya na na-put up, yaon po ang Balatas at Concepcion Pequeña, adolescent-friendly health facilities na po, SINDA. Igwa na po silang adolescent-friendly health facilities. Pero syempre, gusto tang madugangan. Tabako man lang po ining duwang barangay ang affected. Pero sa inda ta po kaya pigpapilot. Primero dapat masolusyonan. Ang ginibuduman kan barangay ipaapod si mga magurang
tanganing mainformaran si dapat gigibuhon kan sa indang mga aki. Sangon niya nagbawas-bawas na ito. Ang obligasyon man sa nakan barangay dapat masundan si mga itsura, si mga kamugtakan kan aki. Kaya sabi ko ipiding ilaganan ning piding maski Sabado Domingo dapat maasikaso. Lalo si mga vitamins kato ta si mga ina kato medyo mga minor day pa man nag-aaram. Kaya dapat pong alalayan na maray and dapat day na masundan. Padagos pa sa mga bareta para mapiritan na iparehistro ang prangkisa kan mga Tri-Mobile na haloy na dai na ipaparehistro sa syudad ning Naga. Kinakaipuan ipublikar ini sa publiko asin suguon ang Public Safety Office asin PNP na dakupon oras na mahiling na pinagbabiyahe sa sentro kang Naga. Susog kisi ni Councilor Omar Buenafe, ang Tri-Mobile Task Force ang masitar sa mga tricycle na mahihiling na yaon sa sentro kang Naga. Ang pagpaparehistro sa mga tricycle madurar pa hasta sa kabangaan kan bulan ning Marso. Pasarman kang sanggunian ang resolusyon na impormahan ang mga law enforcers ang PNP saka ang PSO sa bagay na yun, itong lista kang mga supposed to be day na authorized. So, dahil ng mga autorisado na mga magbiyahe as public utility transport. Sa iba pang bareta, konsihal kang Naga nakakuanin magiging kasurog sa pangapoda na buhayon giraray ang rota kan tren hali sa syudad ning Naga pasiring sa syudad kan Legazpi. Ang detalles aramon ta sa report ni Melvin Machado. May katuwang na si City Councilor Jose Perez sa pangapuda na mapakaray ang biyahe kang tren hali sa syudad kang Naga, pasiring sa syudad kang Legazpi. Kinumpirmar kang konsehal na pareho ang sedang pangapuda ni Albay Congressman Joey Salceda. Yung gayo, matibay pa rin kasurog, saka respetado siya kang imama ng mga politikong Bicolano, si Congressman Joey Salceda. Dengani ko naglalaom, si Sakuya bagang pigsumiter na resolution, ipo-furnish me pa lang, pero kasuod may pronouncement na si Congressman Joey Salceda. Kung marirealisar ang pagbalik ng biyahe kang tren hali sa Naga pasiring sa Legazpi, makakatabang ini para maresolbera ng problema sa bagabat na trapiko sa National Highway. Inako man kang konsihal na nagkapirang beses ng naging promesa kan mga politiko kada may eleksyon ang pagpapakarhay kang linya kang tren sa Kabikulan. Iya managad, kadakon darana kita sa raya, pero dahil po kita mawaran ng pag-asa. Gibuhon ta si Puhilitang gibuhon, yun ang po yan, may naghain ako ng resolution calling all the political leaders to unite, at least dyan sa bagay na yan. Mientras tanto sa presente, nagbabiyahe ang tren kang PNR sa rota kang Naga, asin si Pocot, Camarines Sur. Para sa GNN TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa pagbabalik kang news break, drug bypass operation sa Banawaan kan Calabanga, Camarines Sur, duwang suspek arestado. Yan na sin iba pang mga bareta sa pagwelta kang GNN TV 48 Naga News Break. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa syudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Mas pinalinaw, mas pinalakas, mas pinalawak. Ang GNN TV 48 Naga, digital na! Kung ang inyong TV sets ay digital ready na, pindutin ang scan o search channel button at makikita ang GNN TV Channel 48. Maaaring gumamit ng indoor o outdoor antenna para sa mas klarong panonood. Ganito rin ang gagawin kung kayo ay gumagamit ng digital box. Sa mga susunod na araw, asahan ang mga programang malapit sa puso ng mga Bicolano. Flight attendants, prepare for takeoff, please.
Sa oras ng sakuna, isa sa mga kailangan natin sa ating tahanan ay isang gubag. Ang isang gubag ay naglalaman ng tubig, mga dilata at biscuits upang hindi tayo magutom, energy bars o energy drink, first aid kit, communication devices tulad ng flashlights at batteries, whistles o pito, portable radio, at extra cellphone. Mas mabuti kung meron tayong prepaid load guard. Tools tulad ng Swiss knife at gunting. Maaari rin tayo magdagdag ng lubid. At huwag natin kakalimutan ang hygiene kit. Naglalaman ng sabon, tissue, toothpaste, toothbrush, at face mask. Sa lahat ng oras, laging bukas, nakahanda ang aming tanggapan. Tandaan, ang Bicolanong alerto, pirming protektado. Work with business executive or turn yourself to become one. Explore the career in the world of business with NCF's Bachelor of Science in Business Administration, major in Financial Management. This degree prepares you to excel in the financial service sector. Start it right with NCF's College of Accountancy and Finance. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Padagos pa sa mga bareta, sinugo ni punong barangay Pedro Alan San Juan kan barangay Balata, siyudad ning Naga ang sayang mga tanod na sawayon o kaya patanidan ang mga may computer shop sa saindang lugar na iobserbar ang tamang oras kan pagbukas asin pagsara. Susugki po ng barangay San Juan, nag-e-epekto sa saindang barangay ang curfew for minor. Sinabi ko sa mga personnel, sa mga tanod na dapat pa labo-labo. Alas 10 pa sana si mga naagihan. Si mga computer na burukas pa dyan pag alas 10 na dapat saraduan na. Dahil na ito po hindi. Sa iba pang bareta, pinagbabadil hanggang bawianin buhay ang duwang miyembro kan 31st Infantry Battalion Philippine Army na nagsasaod sa barangay Kutmon, Kamalig-Albay kan suugmang aga. Nangyari ang pambabadil sa mga biktimang sinda Private John Paul Adalim asin Private Mark Jun Eseco. Mientras nasibot ang Philippine Army sa pagtabang sa search and rescue operation sa pasaherong lunad kang nagbagsak na Cessna plane. Higot man na pinagkundinar kan liderato kang 9th Infantry Division Philippine Army ang panglilikidar sa mga biktima. Sa satuyang police report, duwang suspek sa pagpabakal ng illegal na droga sa Banawaanin, Calabanga, Camarines Sur, arestado. Aramon ta ang kumpletong detalye sa report ni Jerome Breeze. Sa sunod-sunod na kampanya kontra sa illegal na droga sa Camarines Sur, duwa na naman na drug personality ang inaresto kan mga otoridad matapos ang ginibong drug bypass operation sa barangay Mangiring, Calabanga sa pengenot kan Philippine Drug Enforcement Group, Region 5 katabang ang Calabanga Municipal Police Station. Pasado alas 8:30 kasuwanggi, kana madakop ang mga sospek na sinda Sherwin Gonzales asin Kenny Ortua, parehong residente kan Banwaanin, Tinambak. Nabakalan ang mga ininin kantidad 500 pesos na illegal na droga. Alagad sa pagrikisa sa lawas kan mga sospek, na-recover pa sa sainda ang nasa 14 plastic sachet na may log din pinagtutubodan shabu na igwang kantidad na 68,000 pesos. Nasa custody na iningunyan ka ng mga otoridad asin sa sangatanin kasong pagbalgar sa RA 9165 on Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa GNN-TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Sa iba pang police report, nasa kustodiya ngunyan kang Naga City Police Office ang duwang suspek na inaresto sa follow-up operation kang Naga City Police Office matapos na salisihon kaini ang 10,000 pesos na kwarta kan sarong estudyante mientras nayaon sa Naga City People's Mall. Ang mga suspek pinagbisto na sinda DJ Howard Julia asin Mark Glenn Butin. Nadakop ang mga suspek matapos makuanan sinda ng CCTV footages. Hindi po kitang may record sa pickpocket o pandurukot dito sa park ng Naga City People's Mall sa estudyante habang naglalakaw taga naman sa
Pinalaba, Camarines Sur, nauniti sa may Naga City People's Mall, sa may Zamora Street. May dala siyang backpack, siyempre, nasa likod. Ang problema tayo kung si wallet niya naman naman sa backpack na may laog ng 10,000 pesos cash na sinundan kan luwang suspect, eventually na lupot po. Marina sa nahagop ini kan installed CCTV duan, kan mag-follow up sa suyang theft and robbery unit, nasusog na gisto ang luwang suspect, and eventually sa pagkondusyon ng follow-up operation, nadapos yun. Padagos pa sa mga bareta, nagsarong puwersa ang City Mobile Force Company kang Naga City Police Office asin ang civil military operation kan Philippine Army sa sarong aktibidad sa Barangay Balata, Syudad ning Naga, kung saan pinagtutukdoan ang mga piniling residentes dapit sa pagtanom. Susog kay Police Captain Arthur Borja, Assistant Group Commander kan City Mobile Force Company, makakatabang ini sa pagbuhay kan mga tios na residentes kan nasabing barangay. Nagpasalamat man si punong barangay Pedro San Juan sa ginibong aktibidad sa saindang barangay. Ito po ay joint activity ng Civil Military Operation at Police Community Relation ng City Mobile Force Company ng Naga City Police Office at 91st Civil Military Operations Company ng 9ID Philippine Army. Asin yan ang katiripunan kan mga bareta ngunya na aldaw. Day malingaw na bisitahon ang samuyang official Facebook fanpage asin ilike ang GNN TV 48 Naga para pirmi kitang updated sa mga bareta asin istoryang bida ang Bicolano. Liwat ako po si Mark Mendoza. Digdisa na yan sa GNN TV 48 Naga News Break. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. News Break.